Dydy dafod ddim eisiau mynd. O, sut nath hwnna mynd o hwnna? Nath o just... Nath o just mynd trwy giat. Dafod di fyna? Trwy'r giat. Wow. Ie, di gweld, nes I trio gael o fewn nath o gorffod. O, di lli cerdded reit trwy nhw? Wow. Sut nhw'n di Dafod gael y Ysbryd. iar yma? Oh. Wow. No. So beth yw'r ffordd fwyaf neis o symud anifeiliaid heb brifo nhw na lladd nhw yn y gêm yn amlwg? Ond ni'n gwybod... Ie, heb lladd Ie, ni ddim eisiau bwyta nhw. Fi ddim eisiau lladd nhw, ond mewn ffordd heddychlon, fi eisiau trio cael nhw yn y cwt. Ni'n gwybod efo iar. Ni'n gwybod efo iar, dwi'n gwybod efo rhywbeth arall. O, heddychlon o'i neud o, ie? Ie. Ti'n cael pwysio fo. Ti'n cael pwysio... Na, ti'n cerdded syth trwyddo fe? Ti'n mwyn gorau mixer, ti'n cael pwysio fo. Just, oce, os y ddau yn ni yn trio... Oeddi yn hoffi hyn? Chi'n siarad denio'r anifeiliad? Ie, ond... Yna, I reid o yn... Mae jyst yn cerdded syth trwyddo ni. Waw. Oce. O beth os ni'n gadael bach o bwyd lawr a bydd yn dilyn y bwyd? Oes bwyd? Mate, ti'n iawn? Hello! Ie. Hello. There we go. Na ni. O ti'n efo ni wythnos wytho na galt? Na. Na. So, be dyn ni'n neud heddiw de, gen ti sesiwn yma i adeiladu tŷ yn fama. Oce? So, be dwi'n isio, cofio gofyn, a na i ochwng nhw yn... Ti'n gweld y capel? Ti'n gweld y capel? Capel yn fama. Fama, ie. Mae'n y gist o stwff yn fama, Ooh. a dyna i ochwng stwff yn y gist os ti isio. So, mae'n bach o wood planks yna, Oh, ie. ond be'n yna di gwregi mwy, a wedyn, os ti eisiau adeiladu tŷ, gofyn am stwff yn y rhaid o'n ei ti. A wedyn, bwrn ni. Dyma gen ti 50 munud i adeiladu tŷ. 50 munud. Dwi'n gwybod main bach. Be allai gael? Dwi efo digon o cobblestone. Probably fatha yr pren yma. O, dwi'n chicken. Lama. Be mae lama? Dwi'n chi pwysio lama. Maen nhw'n brifo chdi nôl. So, wythnos diwetha, o'n i'n dilyn Elgan rhan fwyaf o'r amser i gweld beth o ddim mynd i. So, wythnos yma, na i dilyn slime ball. So, ar y stream, i pawb yn gweld sgiliau ti heddiw, oce? Dim pwysau. Iawn, mate? Dyna'n iawn, mate? Iawn. So, dwi probably lot gwell yn creative, ond... Yeah. O, bach o her. Dyna ti isio, rhaid creative. A dyn... Dwi am gychwyn yn fi ochr yma. Okay. So, dyna sgen ni'n siop iawn eto. So, ti'n gwneud siop yn bethau Chris, ti'n neud? Ni di gael fel bwcedi a dŵr. Oce, na rhaid bwced o ddŵr i ti yn yr gist. Wan, os ti isio. Iawn. Lle di'n mynd? Neu bwced o ddŵr o fanna.